küçük kızım. İyi misin? Ay. Ay doktor gelmedi 2 saat. İyi misin? İyi misin? Evet iyiyim anne. Sadece öksürüğüm var. Tamam geçecek tamam mı? Tamam anne. Aferin. Tamam uslucadır. Şimdi doktor gelecek. O zamana kadar dayan tamam mı? Şöyle dur da. Ah kızım ne hallere düştün sen. Ben bir doktoru çağırıp geleyim. Doktorum ağzını götüreyim de. Doktor eşofmanı getireyim. Buyur, bir sorunun mu var sizin küçük ufaklık? Çok mu kötü sorunlar? Hı. İlk muayene edelim şimdi. Hadi bakalım. İlk şöyle nefes al, ver. Ay ben bunu kulağıma tıkamışım. Pardon. Bir şey yok. Sadece üşütmüşsün. Ama bir de arkanı dön bakalım. Nefes al. Nefes ver. Öyle ani bir şey yok. Sadece hala şu işte başka bir şey yok. Ama su dursun. Bir de ama kollarınız küçük ama tansiyonunu ölçeceğim. Küçük çocuğun tansiyonu olmadığını ben yine de ölçeyim. Belki bir sorunu vardır. Sardım. Şunu kulağıma tıkıyorum. Evet. Bunu kulağıma taktıktan sonra şunu şuraya koyuyorum. Şimdi bakalım iyileşecek annesi. Hiçbir şey yok. Tansiyonu çok güzel. Çok sağlıklı bir çocuğunuz var. Çocuğunuza meyve sebze yediriniz. Bir de çok yemek yedirmeyin, abur cubur yedirmeyin. Karnı dolmuş. Hadi bakalım. Şimdi doktor bakacak. Hadi bakalım. Yine gel tamam mı? Hı. Aferin sana. Hadi
Hadi git Mersin'e gidelim diyorum annemle. Hoşçakalın. Evet, bugün bütün müşterilerimi uğurladım. Gereken benim biraz uyumam. Sobayı açayım da. Sobayı açtım. Ne güzel uyuyayım. Hadi bakalım. Hepinize iyi geceler.